So mae llawer ymhlith staff a charfan y Gweilch yn gallu siarad Gymraeg. Mae ti gyfle ti'n cael defnyddio'r iaith o ddydd i ddydd? Ie, fi'n rwyddi fe tipyn. Twyd pawb sy'n siarad Cymraeg yn y sgwad. Twyd mae lot o boys nes sy'n gallu siarad Cymraeg. So pawb sydd yn ni'n gyd yn siarad Cymraeg ar ein gilydd a tipyn ni'n gallu. A i ddysgu cael yr iaith i fynd a mae'n ddam yma. Dwi'n gweld mantais yn ymddiwr iaith Cymraeg yn rygbi yn benodol os yw'n Wel, twyd mae'r iaith Cymraeg, twyd mae'n rhywbeth special twyd i gallu siarad e. Twyd y iaith cynta ni a lot o'r boys sy'na. So, si siarad â fe, mae fe'n gwrdd fod, mae'n cwpl o boys o'i stick ymlaen o siarad Cymraeg, ond na, mae fe'n gwrdd yma. Briliant. Ac i ti'n bersonol, pan bwysig yw e, bod pawb yn defnyddio'r iaith pan yn gallu? Ie, twyd mae'n bwysig i fi, twyd, pryd fi'n siarad â fe nôl yn tŷ, twyd, na'n iaith gyntaf i, twyd, gyda ffrindiau nôl gytre, mi wastad yn siarad â fe, pob tro, so, oedd pryd fi fan hyn, os dy fwy sy'n gallu siarad â fe, fi'n siarad â nhw, a nid y fwyaf e, a jyst cadw'r iaith i mynd, a mae'n bwysig yw e.